Mông anai, bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang, djăp tring djăp anih, brơi kơ sem lăng kơ bruă, hăng tơlơi khăp kơ dua boh djuai ania, laih dơ̆ng pă ƀar lŏn ala kơ sem lăng kơ bruă, kơ tơlơi rŭng răng, ƀơi anih lŏn čar Mi. Yua anŭn tơlơi ƀơi anih čar Mi anai lĕ lu mơnuih kiăng nao ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, kơ tơlơi sĭ mlĕ, kơ tơlơi đuaĭ kơdŏp, ƀôdah tơlơi tui sem pô mă bruă kơ bruă lŏn čar. Anŭn mơ̆ hmâo ƀiă kơ tơlơi view, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, hrơi tơm brơi, hrơi blan dih ta ka thâo ƀuh ôh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi Tổng thống Joe Biden, laih Tổng thống Donald Trump, laih dơ̆ng Đảng Cộng hòa Dân chủ anai lĕ hiư̆m pă tơ ñu. Anŭn lu mơnuih tui ta ƀuh ră anai lĕ tui tơlơi pơhiăp Joe Biden anai lĕ, anai ñu ta ƀuh lu mơnuih ta čang. Kơ bruă ngă Joe Biden anai thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Pơ tơlơi khăp anai hiư̆m pă, tơlơi khăp anai hmâo lợi mơ̆ hă kơ lŏn čar. Ƀôdah tơlơi hơdip khăp, tơlơi tŭ yua hăng čang čai đôč. Anŭn kơ mơi hmâo ƀiă video, brơi ană ƀôn sang ta kơ sem lăng, wơ̆t ta lăng, kơ sem ta pô, ta tlaih čun. Akŏ ñu čih anai lĕ ñu yua Biden, ñu yua bảo vệ di dân bất hợp pháp. Trump đòi trục xuất hàng loạt. Ih ƀuh yơh. Dua čô anai, dua boh khua anai lĕ. Sa boh čar mơ̆ samơ̆ dua čô khua. Ñu trái ngược kơ tơlơi anai. Tui ta ƀuh anŭn tăm ta lĕ lăng pơñen ƀơi anăp tăm hiư̆m pă. Tơlơi anai, Joe Biden anai thâo khăp mơnuih ƀôn sang, thâo kiăng mơnuih ring gah anai yơh. Ta lăng kơ gah Trump dơ̆ng hiư̆m pă. Trump tơlơi ƀu thâo khăp mơnuih ƀôn sang ôh. Đa lu mơnuih lĕ, mơnuih lĕ yua hơget Trump hmâo tơlơi đaŏ mơ̆, ñu ƀu kiăng mơnuih ñu tŭ jum čar ñu. Pơ Biden bruă kơ ñu, pơ Joe Biden lĕ ñu đaŏ kơ Công giáo, Tổng thống Donald Trump lĕ ñu đaŏ gah Tin Lành. Dua boh anai ñu djơ̆ trái ngược. Anŭn tơlơi trái ngược anai yơh ta kơ sem lăng, tơdah ta lăng mă pơñen mă ta lăng mă boh hră anŭn ta lĕ ƀuh. Kâo hơ̆k mơak tăm yơh. Joe Biden ñu ngă thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Ta lăng mơ̆ng rơngiao, ta lĕ anŭn. Samơ̆ ta ƀuh Trump, ta Trump ƀu hiam ôh, ta lĕ tơlơi hơdip ñu anai ñu khăp kơ mơnuih mơdrŏng, thâo khăp krăn bruă đĭ čar ôh. Ih ƀuh. Ta lăng anŭn. Samơ̆ ta lăng dua boh, dua čô khua anai lĕ tơlơi kơ mă bruă ƀai thâo, krăn kơ bruă pơtlaih bruă đĭ čar. Pơtlaih bruă đĭ čar hiư̆m pă kiăng đĭ piar ƀai. Anŭn yơh. Tui ta ƀuh Tổng thống Donald Trump hăng Joe Biden mơsĕ hăng dua ayŏng adơi. Hơčô mơkra, hơčô taih, hơčô kra mơga, hơčô suă, hơčô mơ̆n, hơčô teng. Anŭn ñu hmâo quy luật ñu mă anŭn đĭ trŭn, Cộng hòa đĭ, Dân chủ trŭn, Dân chủ đĭ, Cộng hòa trŭn. Yua anŭn ñu hmâo, tui anŭn kah ñu thâo đất nước thâo phát triển lŏn ala kơ ñu pô. Kiăng kơjăp mơ̆ng thế giới anai. Pơ mơnuih ñu yua các nước láng giềng hiư̆m pă. Hơ̆k mơak tăm ñu tui Joe Biden ñu ngă. Laih dơ̆ng yua tơlơi pơhiăp ñu lĕ tŭ ư mĭt tui yua kiă kriê mơnuih nhập cư bất hợp pháp. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀu sem lăng ƀiă tơlơi video Biden pơhiăp kơ tơlơi ƀing mơnuih nhập cư čar Mi, mĭt wa. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden cho biết, một số người nhập cư không có giấy tờ hợp lệ kết hôn với công dân Hoa Kỳ sẽ được phép nộp đơn xin thường trú mà không phải rời khỏi đất nước trước bằng một chương trình ân xá mới. Những cặp vợ chồng này đã nuôi sống gia đình, gửi con cái đến nhà thờ và trường học, đóng thuế, đóng góp cho đất nước chúng ta trong 10 năm hoặc hơn. Hành động của ông Biden được tiếp nối với lệnh ngừng nhận đơn xin tị nạn ở biên giới phía Nam khi số lượng người di cư vượt biên trái phép lên tới mức trung bình hàng ngày là 2.500 người. Tôi không quan tâm đến việc chơi trò chơi chính trị ở biên giới hay vấn đề nhập cư. Tôi muốn sửa chữa nó. Hạn chế mới này không bao gồm nạn nhân của nạn buôn người, người di cư phải đối mặt với tình trạng khẩn cấp về y tế hoặc trẻ em không có người đi cùng. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ, bruă kơ Joe Biden lĕ, yua hă anai lĕ ñu lăng hiư̆m pă bruă hơdră pơ anăp ñu ngưng lĕ. Lăm sa hrơi lĕ arăng hmâo nhập cư bất hợp pháp lĕ hmâo 2.500 kơ mơnuih mŭt tơma anai čar Mi. Laih dơ̆ng kơ bruă tơlơi tŭ ư dua čô djuai ania, dua čô khua, lĕ khua ƀai thâo khăp ană ƀôn sang, khua ƀai thâo khăp ană ƀôn sang anai hmư̆ hiăp kơ tơlơi ƀing nhập cư bất hợp pháp, tơlơi bất hợp pháp anai, tơlơi rŏ ruai anai. Sem lăng. I think Biden, when he started, had... Nhìn chung, khi Biden bắt đầu đã có những ý định rất tốt, hoặc các chính sách của ông ấy có vẻ ủng hộ người nhập cư hơn, thì có nghĩa là chúng ta sắp đến thời điểm bầu cử. Vì vậy, bây giờ nó giống như những gì cần cho đi để xoa dịu những áp lực khác nhau mà họ đang gặp phải. You know, give away in order to appease the different pressures that are having. Trump nói rằng kế hoạch của Biden dành Ih ƀuh yơh. Yua anŭn pô nhập cư anŭn lĕ, ta ƀuh tơlơi dlê anai ñu hơ̆k mơak yơh, yua dah kiăng hruh tơlơi bầu cử lĕ, yua ñu thâo wai lăng ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp. Yua anŭn tơlơi dơm phăn kơ tơlơi hơ̆k mơak ñu lĕ. Pơ tơdah Tổng thống Donald Trump, tơlơi thâo hmư̆ ñu pơhiăp lĕ dơ̆ng, tơlơi dlê anai biă, sem lăng. Cho vợ chồng của công dân Hoa Kỳ là một cuộc tấn công trực diện vào nền dân chủ Mỹ. Khi tôi tái đắc cử, kế hoạch ân xá bất hợp pháp của Joe Biden sẽ bị xé bỏ và vứt bỏ ngay ngày đầu tiên chúng tôi trở lại nhiệm sở. Trump hứa sẽ tiến hành một chiến dịch trục xuất quy mô lớn. We have no choice within Chúng tôi không có lựa chọn nào khác. Ngay sau lễ nhậm chức của tôi, chúng tôi sẽ bắt đầu chiến dịch trục xuất lớn nhất ở Mỹ. Chúng tôi không có lựa chọn nào khác vì điều này không bền vững. Ih ƀuh, mĕt wa, dua čô khua anai lĕ ñu phara kơ tơlơi ruă ruê kiăng mơnuih, ruă ruê kơ mơnuih nhập cư. Tui hăng Tổng thống Donald Trump, tŏ mơ̆ ñu tơlơi ñu pơhiăp anai yơh kơ tơlơi ƀuh kơ tơlơi mơnuih ring gah ñu hil tăm yơh. Hlơi mă tŭ kơ đảng Dân Chủ anai lĕ kiăng djai hĭ kơ Donald Trump. Yua ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Lŏn čar anai mơsĕ anai. Lŏn čar Mi mơ̆n. Khua kiă kriê lŏn čar mơnuih čar Mi mơ̆n. Yua hơget sa boh khua ñu ƀu ư, sa boh khua ư. Tui tơdah ta lăng mă hăng kơ rơngiao. Ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ñu ƀu hiam ôh. Arăng đuaĭ kơdŏp čar ta, ta pơkiaŏ đuaĭ hĭ. Samơ̆ đặc biệt tui chiến lược Donald Trump, ta ƀuh lĕ ñu ƀu djơ̆ mơ̆n ñu pơkiaŏ đuaĭ ôh kơ tơlơi kơnơ̆ng ñu prưh ôh. Laih dơ̆ng ñu trục xuất čar ƀơi hmâo anŭn lĕ čar anŭn hmâo tơlơi rŭng ñu khŏm năm krah. Tơlơi ƀuh hmâo tơlơi blah ngă ƀôdah anai dih ñu khŏm krah. Yua anŭn. Tui lu mơnuih mưč ta lĕ Trump anai đa lĕ kơnơ̆ng ñu thâo phui ƀơ̆ng đôč, ñu ƀu thâo ngă prăk đĭ čar ôh. Laih kăn thâo mơnuih khăp lơi, yua lĕ ñu mơnuih thâo tơlơi sĭ mơnia. Yuan yua kơ ƀuôn. Tỷ phú ñu pơdrŏng biă mă, kơ tơlơi sĭ mơnia mơnơ̆ng mơnuă tơdăm kơ mơ̆ng čar Mi ñu tăm ñu pơdrŏng tỷ phú. Pơ arăng đa lĕ anŭn tui ñu djă prăk đĭ čar ñu ƀu thâo khăp kơ mơnuih ƀuôn sang kơ tŭ yua ngă ƀu đĭ čar. Anŭn yơh. Pơ lĕ dơ̆ng, ñu lĕ tơdah ñu đĭ, ñu trục xuất hĭ pih, pơ ñu trục xuất hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Đuaĭ arăng đuaĭ kơdŏp čar ñu. Hiư̆m pă ñu jing. Tơlơi anŭn rơbrơi anŭn đặt câu hỏi rĭm čô ană ƀuôn sang lĕ ta ƀuh klă Tổng thống Donald Trump lĕ jing ñu kiăng kra. Pih păng hơdră, lŏn čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng, čar ƀơi ñu kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Čar pô ƀơi khŏm klĕ čar pô anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn đặc biệt với čar Mi lĕ ñu dua, yua anai dua khua anai lĕ Yuan pia vừa đấm vừa xoa kơ thế giới ră anai. Tui kơ mơi pô mơi dŏ arăng lăng ră anai tơlơi tlaih čun kơ dua khua anai lĕ pih păng bruă anai lĕ hăng tơlơi Donald Trump ñu kiăng kra kơ bruă đơ lŏn čar. Čar ƀơi khŏm klĕ lŏn čar ñu anŭn, ƀu dưi nao hơdip čar Mi ôh. Yua hơdip čar Mi ñu lĕ quá tải kơ tơlơi mơnuih mă bruă anai. Tăp năng arăng lợi dụng ung mô̆ anai yơh, kơdơ̆ng kơ lĕ čar Mi. Thâo yơh Joe Biden ñu lĕ, hmâo tơ ung mô̆ ñu anai yơh, tơlơi tuh jia lŏn čar Mi anai. Djru ană ƀiă anai sang hră anai, lŏm ta tơlơi ngă hiam ƀơi anăp čar Mi. Pơ Trump lĕ ñu lăng ƀu djơ̆ Donald Trump. Tổng thống Donald Trump lĕ ñu lăng mă ƀing lợi dụng tơ ung mô̆ anai yơh, tơlơi anai pơrai čar Mi, tơlơi ngă sat kơ čar Mi, ih ƀuh yơh. Ñu trái ngược kơ dua boh khua anai. Anŭn ƀuh, anŭn mơi pĕ sem lăng ƀiă Tổng thống Donald Trump hiăp tơ̆ng. Because this is not sustainable. He talks about focusing on Ông ấy nói về việc tập trung vào việc trục xuất hàng triệu người và cử lực lượng vệ binh quốc gia làm việc đó bằng cách sử dụng các cuộc vây bắt quy mô lớn và lập các trại trong khi mọi người chờ bị trục xuất. Tôi cần phải nói rõ, tôi không nghĩ Hoa Kỳ có đủ khả năng để làm những việc mà ông ấy đang vận động tranh cử. Theo dữ liệu của Pew Research, vấn đề nhập cư gây chia rẽ sâu sắc trong cử tri Mỹ, với hơn 60% người ủng hộ Trump tiến hành một chiến dịch quy mô toàn quốc nhằm trục xuất những người nhập cư không có giấy tờ. Cuộc thăm dò này cho thấy các cử tri thuộc Đảng Dân Chủ và nghiêng về Đảng Dân Chủ cũng đang thay đổi quan điểm về vấn đề này, với 16% nói rằng Ră anai ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klŭm dua boh khua anai lĕ ta ƀuh lĕ hăng tơlơi ñu mă bruă. Anai ñu tui ta hmư̆ tơlơi pơhiăp anŭn Trump anai lĕ sĭt kơtraŏ yơh. Samơ̆ amăng anŭn hmâo quyền lợi kơ nước Mỹ, lĕ quyền lợi những người đang đấu tranh cần để sinh tồn, lŏn ala ƀơi hmâo arăng tơjuă, lĕ lŏn čar anai ñu sĭt krao brơi. Pơ tổng thống Joe Biden, laih dơ̆ng ñu nao bruă hăng tơlơi đàm phán, laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng đĭ piar lŏn čar Mi, laih dơ̆ng đĭ piar mơnuih lŏn čar mơkăn đôč. Kơ tơlơi tui duah sem ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi hŏng dram gơnam, ƀôdah tơlơi đuaĭ kơdŏp kiăng ƀuh abih čar Mi. Anŭn Trump ñu ƀuh lĕ trái ngược trŏ brơi čar Mi yơh, yua dah čar Mi lĕ ñu hmâo đất nước tư bản. Tơlơi ia drao anai, tơlơi ngă sat mơnuih, tơlơi khủng bố lŏm ta mŭt, lŏm mơnuih soh sat mŭt abih pơ ñu. Yua anŭn tổng thống Donald Trump ñu ngăn chặn hlâo kơ bruă anŭn lĕ ƀu brơi čar Mi lung lay ôh. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp Jrai New Free, tơlơi čun mă anŭn, mĕt wa, ƀuôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng dah dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă anih ƀơi plơi.